Рәми Ғарипов. Булалһам ине моңло ҡурай, урман, далаларҙың хуш еҫе. Булалһам ине сәсән бер тел, Урал тауҡайҙарҙың күк төҫө. Һөйләр инем һеҙгә, көйләр инем бар үткәнен башҡорт иленең. Бар киңлеген халҡым күңеленең, бар хикмәтен әсәм теленең. Көсөм етмәҫ бала, хисем. Тик хаҡ әйтәм халҡым хаҡында, бейеклек юҡ тыуған тауҙарымда, бөйөклөк бар кескәй халҡымда. Һәр башҡортом минең йырсы булыр, ат атланып сыҡһа тауҙарға. Һәр башҡортом минең батыр булыр, ҡорал алып сапһа яуҙарға.